CGB, dapat may manginutan para sa karahayan kang kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Diyos marhay na aldaw sa tuya gabos. Madali ta ibababa o iitaas ko ining tukawan tasigian ros-ros pababa. Yup. Yan. O yan na. Lunes ngunyan Fetsa 9 kan September 2024. Ngunyan ba Chief Tech Ramir yung poon kang novenaryo para sa mahal na ina? Nuestra Señora de Peña Francia, tama ba? Ano? It's a 9 days sagkud sa kunyan so kafiestahan, tama ba Chief Tech ano? Ngunyan ang poon, narin ang poon pakikondig sa tuyang screens ano? Dispes no rin so traslasyon. So pag-transfer na kan sa 13 ba ang kwan ang poon kang novenaryo tama tapos ang kafiestahan is 19 bako ipakikon digdi yung ano para ini sa tuyang mahal na inang Nuestra Señora de Peña Francia ano tabi. Well anyway maski bako sa petsada kung nagdunovena 9 days inovena within the month of September ano Chief Tech Ramir, ano? 21 ang fiesta. Yan di su traslasyon sa 13. Ayan. Okay. Maski anong aldaw ko magpun kang novena para sa mahal na ina. Iatang tayan sa mahal na, di ba? Inasabi ko. 21 ang fiesta. Tama ba? Me gusta mi así. Me gusta mi. Ano man tabian kasiributan, mahal lamang Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagkukumpleanyo. Buenos dias a todos, damas y caballeros. Tingog kan banwaan na po, minalaom na nagdiretso ang dakol na nagdadarangog. Kasabayan, pagdagdag pa siguro kan iba man na interesante na mag-iriba-iba kita sagkod alas 10:30 na ang pagkaudto sa paagi kan informasyon na minaburutwa dyan sa palibot. Katuwang taan sa muyang tropa sa Pangyanot ang kumpadre ko si Pading Jimmy. Siya po ang chief reporter. Nakadestino dyan sa Tercer Distrito kan Albay. Si kompareng Jomar dumanman sa Premier Distrito. Good morning dyan sa Indo ha. Nadadangog kita dyan sa First District. Urog na po dyan sa Tabaco City. Sa paagikan 106.9 WGB FM. Sir Dex Velez, good morning sa imo asin sa tuyang tropa dyan. Men and women kan 106.9 WGB FM. Siyempre, Pading Alar Mario, Joshua Bino asin si Karen Nicole Ala. Tarabang-tabang sinadigdi Albay District, Daraga Area, Sentro, maging sa iba pang lugares with Henry Mata sa Manibela. Chief Tech Ramir sa tuya pong AM Band. Siyan sa kuyang kasarabay-sabay. Siyempre, yaon man dyan tabi sa newsroom, si News Director Mar de la Walang Kapaguran. Day po nin kasuko-suko News Direct Mar with Angel Mustaza. Yaraon man dyan tabi, nagsusurumada yan. Sinda Jen Matthew Balyaran, Mary Joy Jarezgo. Sa production, si Madam Sha Leron. And ang tropang an with Jimos Barrios sa social media platform. Sindaman po ang nag-iriba-iba pa, ano? Iyan na nagkakabara sa nindong news sa DCGB News Online sa Facebook. Sa IT, may broadcast man po kami. Mantang nadadangog din kami sa radyo. Nahihiling asin nadadangog pa kami worldwide, netwide. Sa Facebook, DCGB News Online. Asin YouTube, DCGB Legazpi City, Philippines. Good morning from the Philippines. Sa inman kamong parte kang kinabar sa Pilipinas nakaantabay. Ako pan sa indong servidor sa radyon sa indong Public Information Officer ng Bayan. Ang huling lalaking birhen. Check, 1, 2, 1, 2.
Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Haloy-haloy tanang dai nagamit iyan na moniker na iyan na Chief Tech Ramirano, ang huling lalaking birhen. Makahulugan an sa imong smile, Chief Tech Ramir. Uy, kung gusto man tabi ka mong magdangog, asin mag-text, an sa kuyang number dyan is 0942 6701195, 0942-6701195, as in 09660-730-115, para po sa mga taga-Globe subscribers. Yan, Manoy Ping Bonggat, happy birthday tabi yan kay Baby Lorin Bonggat Alberto. Yan. Belated happy birthday sa apo ni Manoy Ping na Bonggat, si Baby Lorin Bonggat Alberto. Yan, Manoy Ping na Bonggat, kumusta ka mo dyan sa Karamuran? Si Vilain nasa Virac, si Kuya Joven yaon dyan, gabos ka mo dyan, partidaryo sa Kising gabos. Good morning tabi sa inyo sa Manoy Aldo. Diyan tabi sara Mair, sara Lilet. Good morning gabos diyan sa Karamuran Katanduan. Si Kunyan, si Tianing buda si Cho Leo. Kumusta man kamo diyan familia nara Tianing buda na Cho Leo. Good morning. Sige. Naka-ready ba si Kunyan, si kumpadreng Jomar? May advice kaya na ma-interview kay kunyan kay Mayor Crizel na Lagman. Sige, advice ka lang tabi pading Jomar tadakol kitang mga istorya ngunyan na pag tataratawan ning atensyon both local and national. Sige daw tabi, maray na agad yan sa mga taga-Daraga. Igwapang tada lamang uunin na ang masiram na porsyon kan fiesta, Chief Tech Ramir. Sumaduman ka sa kusina, bubungkalan mo sa mga kaldero, mga tada-tada, masiramon pagkauno, magtutubis, may tada pa, graben sa'yo, may tada pa, masiramon yan, mga taga-Daraga. Mayor John G, Mayor Vic, sa tuyang mga kunyan, mga barkada dyan, Mayor Vic, Mayor John G, kumusta ka mo dyan, dabi, sa Daraga? Okay. Sige. Uy, si Sir Tony, sandali muna at tumatawag. Baka iguaning concern we'll put him on air. Nag-connectar kita sa messenger. But ayaw pumasok yung boses. Connecting lang maluya siguro yung signal, Sir Tony, if ever nakaantabay ka, connecting lang tabi. Kan pinagpindot ko so accept kan sa imong call yung answer Sir Tony, ano bang aten Sir Tony Reyes diyan sa City Hall. Yung may istorya man kita sa City Hall tabi dakol kita diyan. And then mga taga Legazpi ay terex man lamang ka muna, yaong ka mo diyan. Natatauruga kun ba ya ka mo mag-text Tingog Kanbanwaan. Ay, si Sir Tony, eto, September 13 is yung traslasyon, September 21 fluvial, September 22 feast day, kapiestahan. Ayan, di September 13 ang traslasyon, yan. Iyon na iniso pag-transfer kan mahal na ina, Chief Tech Ramir, from cathedral ba? Pasiring sa Pransya, from Francia to Cathedral. Yan, from Francia to Cathedral. And then, fluvial 21, September 21. And ang kafiestahan is September 22, Feast Day. Yan, Sir Tony, good morning. And si Sir Mel Antivula, maray na aga man tabi. Para dangog niya to dyan, Oy, Sir Popoy Nabalmes, kumusta ka na? Sir, long time no see, ha? Si Sir Norling Liorca, maray na agad tabi, Sir Norli na Liorca tabi, ha? Good morning sa Indo. Sige.
Si saro sa national news muna tabi Chief Tech Ramir, ano kasuhapon baga si Pastor Apollo Kibuloy nasa kustodiya ng unyan kan gobyerno, and kasubanggi yaon na siya sa PNP Custodial Center. Yaon na sinda sa kaparehong lugar sa laog kang Campo Crame kan sa kuyang special someone Alice Guo. Yan. Nagparatext ito sa Kuya Chief Tech Ramir, si Alice Guo. Dagiton si Madam siya, manloloko! Una ko kung kisay number, nagapara missed call. Munang ko nagbasa ako, na-miss ngaya kita. Nagsalida ngaya lang ako ning number for security reasons. Pabaya isa na nga, tamadyan ako sa Ligaspi Giraray. Pag nakalusot naman ngaya ako, love ngaya, Alice Guo. Yao na, si Alice Guo. In fact, tabi, nasa Senado na ngunyan. Now, ang sa tuyang aabangan, Sir Tony Reyes, ang sa tuyang aabangan sa hearing ngunyan is the way kung ano ang decorum ni Alice Guo. And kung ano ang initial na reaksyon ni Senadora Riza Ontiveros na ma-face-to-face na sindangon yan. Bako, babae sa kapwa babae. Yan. And much more interesting is kung may mapapaga si Riza Ontiveros. Ano kaya baga pigsabi ko kasubago? Magayon na subaybayan niya to ang magiging decorum ni Alice Guo alias Gua Huaping. Guwaping mananggadano. Guwaping. Yan. Kung anong magiging decorum na dyan, kung ipapadiwal-diwal niya pasudila niya, o so wala po akong maalala, Your Honor, or hindi ko pa ba hindi ko yan alam. And kung ano man ang sistema ni Senadora Riza Ontiveros. Yan. Uto na. Napa-aparisir na sa Senado sa hearing ngunya na aga. Okay. Di na sa kustodiya na po si Alice Guo. Kasubanggi naman, so nagsasabing ako ngaya, aki kan Diyos. Nag-surrender na. Pig-iriwalan bagang ngunyan ang terminolohiya kung surrender o suko. Mariosip na kamuman daw. Well, anyway, sa legal community, igwa po yanin kunyan. Igwaanin diferensya. Igwaan pa ning legal connotation. Igwaanin efekto sa kaso ni Kibuloy. Kung nag-surrender siya o nagsuko. Pero, ang suma total kayan, suaki kan Diyos! Yan. Self-proclaimed Son of God. Daing naginibo. Kan kunya na talagang dinoonan na kan polis. Mabuhay si General Torre. Aram nido ko na itong suginibo kan polis na pag-raid sa Kingdom of Jesus Christ. Kunmuan. Si Kibuloy bang nagtaram, yun nga yung kadean ni Kristo sa lugar niya. Itong ginibo nindang gulpi di gulat, kunyan ito, Chief Tech Ramir, aparakan na operational aspect, igwa pa yan ng epekto, saywar. No, kaya baga napirita na sa nang mag-surface si Kibuloy, uto na, dahil sa titunungan, ang sabi, an inside story, sa sarong edifisyo siya suminulpot, na dahil taisi kung so paglaog niya duman sa edifisyo, or baka all the while, mantang naggagalugad so rinibong kapulisan sa 32 hektarya na propriedad ni Kibuloy, ang buhay baga ni Kibuloy is befit for a king. Pasilidades yaon duman Chief Tech Ramir, gabos. So sa iyang kwarto, nadiskubre nga ni kan kapulisan, kan mag-raid baga tabi madam siya, igwanin mga kwartong kataraning naan mga nag-star 11 anyos pasiring sa 15-18 anyos.
And may mga testimonya baga ka nakalihis na igwanin mga ginibong kabalbalan ining sexually sa mga minor de edad, aligado si Kibuloy. Yan day taram kung yaon na siya duman sa edipisyo mantang nagagalugad sa mga pulis or baka nakalusot using yung labyrinth of tunnels, sanga-sangang mga tunnel sa irarom, kaya nga ni tunnel sa irarom kandagano, na duman na buminutwa. Dahil nang paduma, kaya nagsuko na tabi. Pareho na sindang nasa PNP Custodial Center. So aksyon na pinagsubaybayan ta sa pag-arestar, pagdakop ni Kikibuloy, tapos na. Sa Rupan naman, so duwa ining mga prominente, So sa Rupa, ang latest man, si dating Congressman Arnulfo Teves Jr. Chief Tecramir, yaon bagay na si Timor-Leste. Yan. Natataday pa nakakauli si Congressman Teves Jr. Aram mo, bako yan basta-basta tabi na garo-arog ki Alice Guo na nadakop duman sa Indonesia, papaulion digdi sa Pilipinas. Bako po, ibang kaso ni dating Congressman Arnulfo Teves Jr. Makakauli siya sa Pilipinas using yung Tratado kan Pilipinas, yung Extradition Treaty. Tratado kan Nasyon Timor-Leste, budakan Pilipinas na igwaning pinagsunod na prosedimento legal sa pagpabuelta kan mga personas na nadakop duman sa saindang nasyon na igwaning eksistidong kaso sa Republika kan Pilipinas using the Interpol, yung International Police and Local Authorities duman sa Timor-Leste. So igong proseso yan. Bako araw yan kay Alice Guo na pagkaaga balik tulos. Bako iba ang kaso ni dating Congressman Teves, iyo baga pigtuturo na mastermind sa panggagadan sa kalaban niya sa politika, Governor Roel Degamo. Yan. Ngunyan di kang nadakop duman si dating Congressman Teves sa Timor-Leste, nag-apply ng extradition sa Pilipinas. Igwan ng hiringan sa korte. Sabi kan korte, sige, paulion iyan. Korte sa Timor-Leste tamay trial iyan, basado duman sa provisiones kan tratado entre kan Timor-Leste buda Pilipinas. Nag-appeal duman si Teves sa desisyon na ito kang korte man sa Timor-Leste na papaulion mina ika, ibibilta mina sa Pilipinas. Nag-appealar siya na ma-reconsider, ma-reverse desisyon kang korte. Ang latest, sinayumahan kan korte sa apelasyon ni Teves. Kaya anytime pagdasunod na itong sa mga prosedimento, bulta naman ang si Teves digdi sa Republika kang Pilipinas. Mag-iriba-iba na sinda, mga high profile yan tabi hay na so mga nagataram na maloyan PNP yan baga, if not for the pressure kang police na raid duman sa kunyan sa kadian ni Kibuloy, day man mapiritan si Kibuloy na magsuko. Di ba? So yan ang latest tabi sa lado nasyonal. And my good news and dimar, di ba? Sa aga, sobra sa piso at ibababa kang presyo kan krudo, budakan kerosina, sagkod so gasolina. Mga good news tabi yan Dahil na magpakararga, sa aga na magpakararga. Tabi, sige! Diyos maray na aga, kumpadreng Al. What's happening? Go ahead. Dapat duwang concern na pinagandaan ngunyan kan sanggunian panlalawigan para sa aga sa saindang regular na sesyon. Enot ang pag-imbitar kan mga concern sa isyu na paabot ni Board Member Eva Josephine Rivaya ang may kinaraman sa aligasyon niyang arogante na pagtratar sa iya kan parang security o CSU na naka-assign sa compound kan Albay Astrodome kan pinaluwasan sa iyang service vehicle mientras na siya imbitado bilang guest speaker sa sarong okasyon dyan sa laog kan Albay Astrodome. Iimbitaran ka sa nguniyang panlawigan sa aga ang mga concern sa issue na yan. Kaya saro yan sa mga highlights na pig-aabangan sa sesyon regular kan sanggunian panlalawigan. Ikadua pa itong imbitasyon man sa Penro
tanganing informar an Penro Albay na approve na as in for implementation na an amended ordinance, quarry ordinance Yan. kan Albay na naging controversial kan mga inot daldaw ilan sa komplikadong paninindugan kan gobernador asin kan sanggunian pandalawigan. Matatandaan ta, gustong bawion kan gobernador ang sayang pirma sa amended quarry ordinance. Alagad ini sinayumahan kan sanggunian panlawigan base sa naging rekomendasyon ni board member Dante Arandia and the joint committee sa Committee on Environment and Committee on Laws. Kaya sa aga, nakataan imbitaran ang Pedro para informaran siya formalmente na approve na ang ordinansa asin for implementation na ini kung ano man ang maging remedyo kan gobernador. Yan ang naabangan na sa naman kan mga publiko, lalong-lalo na sa sesyon regular kan sanggunian na panlalawigan. Aram mo, kumpadring Al, worth attending iyan na duwang isyong anta. Primero, duman ko na kita sa quarry, paano managadaan kung ipirit ka na sanggunian panlalawigan na i-enforcer so amended ordinance kan quarry na binawi kan gobernador so sa iyang pirma na ang ma-execute bagakaan is the governor. Yes. Oho. Ano daw ang kasimbagan kan mga magiging resource person dyan? And ikadua, itong duman naman sa CSU ta, ang istoryang nako ata, nagsasayo mamanda so CSU na nagtaram sa kang araw ka itong para board member ka ngayon, manungod sa parking. Oh. Uta puminutok baga subot si ini kinatawan ribaya ta subihikulo niya day pinapark duman sa laog kan Astrodome ta igwan na baga itong mga nakatalaan man na parking space para sa mga tenants dyan na regular na opisina man kan Kapitolyo. Correct. Mantalang siyang guest speaker day tinugutan so auto niya makapark duman pero day man gayud pinalakaw si Madam Eva simpre ihatod ito kang bihikulo niya paglaog sa Astrodome sampang kan pintuan malakaw na siya palaog kan Astrodome. Anyway, yan so sa iyang aligasyon and sabi niya nga ni ang point niya naman sa sayang privilege speech bako personal niyang namatihan kundi ang apprehension niya baka nangyari nga ni duman sa Roma na speaker aligasyon niya and baka mangyari pa ini sa mga masunod na makrear nin maraot na impresyon sa tuwing mga albayano lalo na kung may mga bisita dyan sa Albay Astrodome. Correct. Sige. Anyway, abangan tayo mga development kayang panay. Marami ang trust. Yan ang latest development dali sa Kapitolyo. Alarmario, thank you. Thank you so much, kumpadring Al, sa istorya. Ali dyan sa Kapitolyo Provincial. Dakol yan na mga abangan pa niya ito, dyan man sa Kapitolyo Provincial. Sir Tony Reyes, good morning tabi sa imo dyan and sa mga paradangog man niya to sa Old Albay District maray na aga sa Washington Drive. Manayolike kan Pawa. Kumusta man kamo sa familia? Madam Beth Costa sa Costa Enterprises. Sa tuya yan na mga paraan tabay man dyan sa Costa Enterprises Sentro kan Legazpi. Usiko niyan si June. Sir June, kumusta ka dyan sa Gold Street and good luck novelty. Ansaro sa mga matinding relohero. Yan. Good luck novelty. Good morning sa Indo asin sa Gold Street kay Madam Pilar Akende. Siyempre sa Forbes Academy, Forbes College. Good morning tabi. Si Papa Jer Bailon, kung nag-aantabay tabi, good morning man sa imo Papa Jer Bailon, may text tayo. Good AMPO, si Bantag na lang ang high profile na wanted o si General Bantag. So, pinagtuturo man aligadong mastermind sa pambabadil gadan sa pag-iribata sa hanap buhay, Percy Lapid. Yan, si General Bantag. Sabi man digdi ni Kunyan, 998. Nakabalik na baga si Alice Guo. Baka maali na ang pagka-virgin mo, Sir Pio.
que basta. Tapos nag-text pa siya, manungod man ini kikibuloy. Me gusta mi. Aki kan Dios an gibo sa demonyo. Yugon mo an. Me gusta mi. Igo kong istorya sa Indo, manungod yan sa mga pastor-pastor na inata. Iguaning ko niyan iguaning semblance, ini pinag-aakusar kay Pastor Kibuloy. Buda sa ibang mga kunyan pa duma sa Estados Unidos de America. Para istorya ko sa inyo, pero in detail, istorya ko sa inyo, kung anong pangkukumbinser ninda, yan mga sa sexual harassment baga na pinagigibo. Yan. Standby lang ka mo within this week sa programa niya itong Tingog Kanbanwaan, or kung di ka mo nakaantabay pagkaga, Bicol Target 4 to 5 p.m. Oras Pilipinas, it's 9:34. An oras hatod sa Indokang. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Unilab. Yan ang alagang Unilab. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Revicon Tablet. Lakas na kaya ang ambisyon mo. Ferrex Vitamin B1, B6, B12. Ferrexited. Gloria, ikaw ang aming pag-asa. Maka-Diyos, makatao, hindi tayo pababayaan. Kung tayo ay magkakaisa, may pag-asang magbago pa. Sa tulong ni Kaloy Gloria, sigurado una ang masa. Tunay na albayano sa Segundo Distrito, tunay na pagbabago. Kaloy Andes Gloria. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim Kinap, meron ka ba? Asim Kinap ng pamilya. Asim Kilig, gusto ko pang kumain ng sinigang na love namin. Extra rice pa! Knorr! Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Mahigos, matinabang, madali mandulukan. Dako lang napatunayan sa tuyang namatean. Nagpadagos ang serbisyo na pinunan. Pabuluson ang burabot, min kauswakan. Serbisyong may puso dyan. J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Jazzy Jessup Salceda. Jazzy Jessup Salceda. 700
Ilayo ang inyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Paano ka natulungan ng Malasakit Center? Ako po si Annabel Dumlao Alcalde. 10 years na po akong nagde-dialysis. Sobrang laking tulong po talaga yung Malasakit, lalo na sa mga gamot namin. Sobrang nakaka-proud na nagkaroon tayo ng kagaya ni Senator Bongo. Napakalaking tulong po talaga bilang pasyente. Sinasabi ko talaga na Senator Bongo talaga the best. Mahal na mahal ko po kayo lahat. Salamat po sa inyo. Si Mr. Malasaki Disyo, ang magserbisyo, Senator Bongo. Baguhan ka bang magulang? Single parent? O magulang na nahihirapan sa mga pagbabagong nangyayari sa inyong mga anak? Ano man ang inyong pinagdadaanan bilang magulang, tara at pag-usapan natin. Ranga Psychosocial Services and Nurturing Connections, in partnership with Mayor Carmen Geraldine Rosal and the City Government of Legazpi and the Bicol Regional Chapter of the Psychological Association of the Philippines, present to you Parental Guidance, a one-day parenting workshop, September 14, 2024, Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. at the Legazpi City Convention Center. Learn from developmental and registered clinical psychologists on topics such as intergenerational differences in parenting, parenting across different stages of development, positive discipline and best practices, establishing healthy communication, parent self-care, and many more tools you can use to become even better experts with your children. Register now through the Facebook page of Ranga Psychosocial Services and enjoy discounts for both parents and perks from our partners. This rare event is also brought to you by TCGBAM and 97.1 OKFM. Ang lakas mo, may ilalakas pa. Sa Revicon Forte, may muscle-building amino acids tulong para mas lumakas ang katawan with proper diet and exercise. Pag malakas ang katawan, lumalakas din ang loob. May lakas para sa ambisyon mo. Revicon Forte! Lakas! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Congressman Attorney Jill Bongalon. Aki pa nagpuuna sa pagsisirbi sa serbisyo publiko, subok ta na ini. Tunay na matinabangan si Attorney Jill Bongalon.
Naging leader kang kabataan dahil sa sobrang higos. Abogado kang gabos, basta sa matanos. Sa Albay, Congressman Attorney Jill Bongalon. Attorney Jill Bongalon. Kong Jill, siya si Kong Jill. Siya na, siya si Kong Jill Bongalon. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Nor Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings. For your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim Kilab, meron ka ba? Asim Kilab ng pamilya. Asim Kilab, gusto ko bang kumain ng sinigang na love namin? Extra rice pa! Nor! Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Thank you Kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba. Kong Joey Salceda. Highest rating approval. Ang sa tuyang congressman. Albayahet ang atang lahat. Kong Joey Salceda. Albay ahead ang at lahat, oh. Albay ahead ang at lahat, oh. Kong Joey Salceda. Mayong tusok-tusok sa Tabangkan Vitamin B kan Farex. As in proper diet and exercise. Far-excited ang mga kamot. Far-excited maglagari. Farex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Ano man ang atubangon ta, sigon si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, Legazpi City feels so good. Ang sabador na malalaoman ta, sigon si Sunshine Imperial. Gabos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad at pang salud, para sa gabos na Legazpenyo. Kung si Sunshine at your service po, para sa gabos na Legazpenyo. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. Sabi kan sa tuyang mga paraantabay man dyan sa Claveria Masbate, si 2138, manungod ini kay Kiboloy. Good morning, Papa Ping. Iyon na yan ang katapusan kan sa iyang kadian. Dapat ibartuli na yan si Kibuli. Ipagrokyaw sa General Torre sa makusog na determinasyon na makusog si Kibuli. Yan. 2138. Salamat tabi kan sa imo na pagpartisipar sa programa. Pahingi ng contacts ng AMEC regarding po sa TESDA program nila sa healthcare. Nasa news niyo po kaninang 7 late kano kasi narinig salam. Ay madali man lang po yan tabi. Inquire na lang po sa kwan sa AMEC. May panahon siguro. Pasiran lang po kamo sa AMEC tabi.
Sangon yan, di akong kaputkan contacts tabi sa AMEC. Pinakamadali masana po yan. Pasiring lang po kamo sa AMEC. Personal, tamas magayon pa. Maisplikar sa Indonin Maray ang mga dokumentos na kaipuanan prosesos gabos tabi. Manungod dyan sa pinag-opresaran kan Ago Medical and Educational Center tabi. Okay. Now, ining manungod man po sa siyudad ni Legazpi. Now, dapat talagang kunyan. Primero, sabuton ta, we will discuss it with, sabi na nga ni the aim, katuyuhan na mapaliwanag ang gabos susog sa espiritu kanday. Ining sitwasyon ta sa Legazpi, sa politika kay Mayor G, ma-istorya kita in such a way na ansa to yung pagpresentar is as cold as cucumber. Pero bago yan tabi, may report mo na kita dyan sa luwas, si Pading Jomar Bien. Kunday taabot tunon yan dyan sa ikaduang kabtang kang programa ta, Sige tabi, ining manungod sa Legazpi, po. Si Pading Jomar nasa linya. Pading Jomar, what's happening? Good morning! Salamat, Pading Pio. Good morning sa mga paraantapay sa aga mabisita dito sa Siyudad kan Tabaco sa mga validators kan DILG sa Seal of Good Local Governance. And I believe nagpreparar na kayo ang LGU Tabaco. Kung tayo tatulo si Mayor Crisel para mayaraman ang preparasyon kan LGU meeting. Magigirumduman, Pading Pio, na kan mga nakalis na taon halos sarong porsyento na sana ang kulang para makuha ninda yan. And I believe pinakandaan kan lokal na gobyerno itong medyo nagkadiigwang dit na problema kan mga nakalilis na taon para sa naunampitan na award. Mayor, nasa ibong linya si Pio Fernandez. Live kita sa DCTV. Pwede tabi, mayarasan mo lamang kami. Kan mga informasyon, manangod sa preparasyon kang Tabaco City sa SELG. Pio, si Mayor Crisel. Good morning, Pio. Yes, Mayor Crisel, Diyos maray na aga. Primero, salamat tabi. Salamat, Mayor Crisel, po. And salamat sa oras na ipigtao mo sa DCGB tabi. Mayor Crisel, ining Seal of Good Local Governance, mapasiring pala diyan sa Tabaco. So, mga ebalwador hali sa DILG. How did you prepared on itabi? Paano sa pagprepare tabi nindo, Mayor Crisel, tanganing makuan niya to kumbaga onra na yan na magkaigo ka tining Good Local Governance Award giraray? Prosesong halawig po ini, Sir Pio. Bakusan na po ini pirang simana. Taon po ini na pagpaprepararan. Opo. So medyo haloy na po ini talaga na tigwamaon. Last year po medyo sumablay lang kami ng kaunti, Pero ngunyan sisiguraduhin ni po na bullseye na ini. Okay. May 10 areas po of competence or areas of governance na hihilingon ang samuya po na performance. And sa initial po na assessment kang regional validators ay pasok kami sa lahat na 10 na areas, And sa aga po, itong mga validators from Samar, sila po ang mahiling kang modes of verification. So actual talaga po na interviews with the end users, with the beneficiaries. So para mahiling talaga na totoo nga ba talaga yung nasa papel. So bibisitahin nila mismo yung aming evacuation center, sa Samuyang Disaster Operation Center, pati sa MRF and so sanitary landfill, ma-interview po sa mga barangay na nag-i-implement kasi ito yung mga programa kung tunay mananggad talaga na marhay ang paggobyerno dito sa Tabaco. Iyo po. Mayor Crisel, gabos na LGU sa Pilipinas, minaagi sa araw kayo ng evaluasyon. Ano ang kunyan? Ano ang epekto kung natawag ka mo ng Seal of Good Local Governance sa pamamahala as in beneficyo kayo sa mga nasa barangay? Go ahead, tabi. Sa kabos po, so unara na ini validation, validation na igwa kang marhay na pigikipo. So on its own, dakulaon na po na premyo iyan. Pero igwa man siya po na insentibo
nagtatao po sila kang pigaapod na Performance Challenge Fund, no? Na base sa imong performance, kung magayon sa imong performance, titawan kaman po ki amount. Like, kung aram kung pagura ano nangon yan, depende yan kung pira ang gana, tapik babarangaan. Kaya kung mas liit ang gana, mas sakula ang kahirasan. No? So, sailing ko, mga millions man po ang pigataon ninda na performance fund. At the same time, makakataon na sila sa mga empleyado kasi indang benepisyo at po so end of the year na performance-based bonus or Yun. PPB. Ay, Yun. tamang-tama, madali na mag-Disyembre. Pakaraya dyan, Mayor Crisel. Ganing mako amon SGLG nga. Iyo po, Sir Pio. Pero talaga, ang piga-assess kami, bako sa performance this year. Ang piga-assess sa performance ni last year. Iyo po. No? Usually, gano'n naman po ang ating mga, ang pag-validate nila sa performance of the previous year. Pero ang problema ko sa nadigdi, sa ining FGLG, ining gobyerno, nagbabago ang mga rules of the game in the middle of the game. Kaya paano pa man maka-catch up kung nagbago ang rules of the game na ma-apply sa ginibo mo last year? Iyo. Okay. Iyo man ang gadano. Pero dapat one step ahead ka. Iyo. Pinahagad ka na sa imo, saro, gibuhon mo ng duwa. Iyo. Para puro pirmi ka, iguang makusa na compliance, kundi best practice. Iyo tabi. Now, sa pagkaaram ko, saro sa mayor na pinaghilig dyan, if tama, so paggamit kan fundo kan gobyerno, susug naman sa pigmamando kan lay DILG, COA rules tabi, para makuha ang award na yan? Yes, totoo yan po. Saro yan sa mga 10 areas of financial governance. No? Na ang sa imo inallocate na pondo, nagagamit mo ng tama, sa tama na panahon. Ang sabihin, pag sinabi mo budget year 2023, which is last year, dapat naubos mo siya para sa 2023 of last year. Pag nasabing ubos, bako na itong na-bid out mo, kundi nabayadan mo sa serbisyo. So, malataw sa imong records na talagang completed siya, not just physically, but financially completed sa project. Yan, oo. Kumusta sa scale na 1 to 10, Mayor Crisel, an sa imong kumpiyansa ngunya na makakakuha kita kan SGLG? 99.999%. Oh. Nagkataon magirari kita ki 0.00001%. Ay, may buraratan mo sana pag-abot yan sa mga evaluador, tapos na yan. Bako man burat, kiyatan ta. Ay, nako. Thank you ha, kasi excited kami, matagal na namin inaasam-asam to. Pero instead of just dreaming, ginawa namin yung kaya namin gawin. Iyo po. To really attract this award. Not to search for the award, but to attract the award. Iyo po. And assurances mo sa mga taga-tabako na atendido ang gobyerno lokal tabi? Yes. Aram nindo mga tugang, ang gusto ko talaga, mamatiin nindo ang marhay na paggogobyerno. Na pag namatiin na nindo ang marhay na paggogobyerno, you will never settle for anything less than that. No? Yan ang aasam-asamin ng mga tabakenyo. And araman po nito ang paggogobyerno, bako ba sana ang mga empleyado, ang gobyerno naghihiro, kundi shared ang paggogobyerno. Gabos kita minahiro para maabot na ining siring ka ining level of good governance. Yun. Before I let you go, kumusta si Tata Edsel, si congressman? Anong estado mo niya? Sige daw tabi, pakikuan daw tabi. Sige daw, hain mo niya na congressman. Ganyan po, ready for discharge siya, no? Naka-recover na po siya from a very bad case of pneumonia. Okay? Kaya nag-leave na po siya, medical leave siya from Congress, kaya namiss siya talaga sa budget, no? Kasi talagang aram-taman baga si Congressman Lagman pag budget season ever present. Kaya sa iyang absence talaga, very obvious, no? Habukusan na may mga nagluluwas na mga issue, mga istorya na bako man totoo. Papa is doing very well. He is still recovering dahil ang pneumonia na nakuha niya po sa multi-drug resistant type. Although diin na po siyang antibiotics po niyan, syempre apektado man gararay ang sa iyang salud. Kaya para po sa full
recovery hagad ko man po kirare sa indong pangadji. Okay. Para makabalik kirare po sa trabaho si Congressman Lam. So coming from you, the good daughter of Tata Edsel, i-discharge na. Anong ospital siya tabi i-discharge? Ay, di ko na ko na i-disclose. Diba, Dr. Roman, sumakapagyan. Ngunyan i-discharge kuan ngunyan i-discharge? May mga nagkapira pa po na mga doctor because it's a team, no, na mapirma po sa discharge order. Oh, severe case of severe case of pneumonia na sinapar. Dalawang pneumonia. Oh. Nagnarahay na siya kang first, tapos kanarahay siya dahil po nasa hospital setting siya, nosocomial infection, nagkaigwagirare siya. Another with a different organism this time. Kaya Pio, just a reminder to everyone, ang sa tuya po mga antibiotics ngunyan, hindi na effective sa mga lahat ng dati malakas ang impact niya kasi kita nagsi-self-prescribe o pag sinabi kang doktor na 7 aldaw, pag di ka nang namamati on the 4th or 5th day, piputol muna. Kaya minakusugo na po ang mga bakterya. Kayang-kaya niya na ini mga first level na mga antibiotics. Yan po sa nangyari kay Congressman Lagman. So nakuha niya po, so talagang resistant na digdi sa mga broad spectrum antibiotics. Kaya kay po specific na marhay ng bulong po ang itatao sa iya. Ano yung mga marites na nagbutwa? Ano yung mga marites naman yung nagbutwa? Diyan, chismis. Yung nga ni po, makamundo-mundo man na nauugma sila sa araw kaira sitwasyon. No? Kagibo pa sila sa mga istorya na ba kung totoo. Kaya, bahala na po ang Diyos sa inda. Demo na ako magigibo kung araw sila kaira. Abangan ang pagbabalik ni Tata Edsel sa budget hearing. Mahiling na. Salamat po, Pio. Thank you so much. Thank you so much. Sa iyo man po na paghapot na manungod sa salon niya. Sige, thank you so much, Mayor Crisel. Mabuhay. Salamat po, nina po si Jomar. Okay, sige. Mas Mayor Crisel Lagman, busy yun siya pa rin period na hindi mananggad na mga meeting na pagkikiri po ninda para sa preparasyon sa SPLT na mabirisita dito sa aga. So, dahil na naihapot itong manungod. Yung graduate na lang ang Tabaco City duman sa na-receive ka ini pa rin Pio na award na naman Regional Green Banner and Consistent Regional Outstanding Winner in Nutrition na itinaw kang National Nutrition Council. Yes. Very good. May 500,000 man palang duman na premyo sa mayor. Kabangang milyon. Uyogon mo an. Opo. Iba pa kunyan sa Civil Service Award, kunyan na hapon. Ano ito, Mayor? Madali lang. Matindi. Hi, Pio. Ano yan? Civil Service Regional Award sa pag-asa, dangal ng bayan. Si Glenn Barcelona kasabay sa awarding dyan. Iyo. Civil Service Awarding po kita regional level. Iyo. Tabaco City. Dangal ng bayan and pag-asa. Tabaco. Actually, ako po. Di ma. As a government, individual award. Very good. Apwera kan padara digdi sa mo ni Sir Glenn, igwang padara haling tabako. Pwedeng i-grab gayud o ipanda o Talaga naman ha. Okay, celebration. Okay, thank you. Sige. Congratulations. Sige po. Okay, yan pa din. Siyempre, ma-award kay Mayor Jan, ma-award kay Sir Glenn, ma-award man duman sa maestro sa Tabaco, sa San Antonio National High School, si Mr. Jonathan Arias. Yan. Na nagkaigwa man na award. Katarabay ba ganun dito pa rin Pio? Correct. Plus ko niya pa de, so naklarar mismo kan pamilya, through Mayor Crisel, yung estado salud ni Congressman Edsel. Roger, sige. fairness kaya, grabe, so nagruluwas na istorya kang Congressman. Pati, dakulo kayo nagarapot sa kuya, na-verify ko man na bako man pala nito, or man sana pala. Di mo niya naklarar na ni Mayor Crisel mismo, so aki. Iya po. Okay, sige. Yan pa rin informasyon, Jomar Bian, DCTV. Thank you so much pa rin, Jomar, kasabay si Mayor Crisel. Mabareta si siya. Kailangan ng bayan sa Segundo Distrito tungo sa pagbabago. Merong kalinga ni Gloria, kalinga ng masa, si Kaloy Andres Gloria,
Padi, nata ka nag-iidali. Uni baga pa di, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka, Padi. Dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon nanggad pa di. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamadumana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang sa indang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puon alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City. Sa inutan sana kan Apek o mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa inutan sana kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa 2nd floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Harani sana sa St. Stephen Protomartyr Parish. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin po lang taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alkalde kan po lagi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan po lagi kay mayor nonoy kap. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Radyo DCGB, always number one, always at your service, an oras alas 10:06. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Pig-aabangan na ang sa giraray na paghampangon niya na aldaw ni dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sa investigasyon kan Senado matapos ining payagan kan Tarlac Regional Trial Court na mag-atindir sa pagdangog. Katakod ka ini, naglalaom si Senator Sherwin Gatchalian na may ikakanta ng mga pangaran si Guo, lalo na ngunya na sigun kay Gatchalian, nasa end of the road na ini. Sinabi pa kan Senador na wara manin mapagpipilian si Guo, asin wara man siyang madudumanan. Mientras tanto, sigun kay Gatchalian, makakatabang sa gobyerno si Guo sa pagasugpo kan krimen kung may ibubulgar man ining mga kasabwat niya. Dagdag pa kan Senador, napipigaon man giraray nindaan nin mga kahaputan si Guo, lalo na sa kung si Isay ang mga kasosyo o kasabwat kaini sa pagpapatindog kan Philippine Offshore Gaming Operators o POGO sa nasyon, asin kung si Isay ang mga nagtabang sa iya para makapuslit paluwas sa Pilipinas. Yan ang pang-alas 10 na bareta hali sa DCGB News Base. Ako po si Shara Melaron, marhay na aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933.
Ladong nadango ang pinaka-ring bareta oras-oras sa DZGB. Gobernador na, abogado pa, yan si Gobernador Greg Slagman. Dakol na programa, dakol niyang nakitabang sa mga paraoma. Pati sa edukasyon na imo maikumpara. Kung ang hururon naman sa kalamidad, sinisigurado ni Govlagman ang satong seguridad. Murang pinipiling edad, pagkabot sa pagtabang, gabo sa iya parantay, daig siyang nakakalamang. Supisyenteng bulong sa mga ospital, pag-asikaso kampon, do sa gobyerno nasyonal. Pag-usbong kibanwa sa iya iyang gigibuhon. Mga pangako niyang daig niya bastang papakuon. Mga barangay sa iya ay urugmahon. Tatao makitaw, talagang si Gov mauuton. Pamilyang Lagman, probado na ang serbisyo. May paninindugan, asin ugwaking prinsipyo. Gobernador Rex Lagman, tunay na padabang ang albay. Gobernador Rex Lagman, maaasahan. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa itong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification hali sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID asin latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kWh. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabay ang accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Nagtatabang na puong baga ito, sinda kita ika ako Bicol, na makita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan ako Bicol lang sa puso ko. Ikaw tabang sa turismo asin pag-asenso, may mga scholar na nagkaigwang trabaho. Kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka, hobenesan yan. Ang AKP Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kito, digdi sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasurog, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tao, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na serbisyo ko, ito ang totoo. Iniimbitara ng gabos na makisumaro sa Angkop Global Walk 2024 kan Couples for Christ. Sa kantidad na 300 pesos pataas, dakulang tabang ini sa mga kaakian na muyang makapagtapos kan sa indang pag-eskwela. Ang Couples for Christ Angkop Global Foundation Incorporated sarong katolikong organisasyon na mauwot na makatabang sa mga pamilyang nahahampang sa pinansyal na kadipisilan tangani mapatapos ang sa indang mga kaakian. Ngunya na taon, ang tema kan Angkop Global 2024 iyon Walk in the Light na inspirasyon hali sa surat ni San Juan. Taunang fundraising event ini kung saan sarabay na naglalakaw bako lang digdi sa Pilipinas kundi sa manlain-lain na partekan kinaban para makalikom nin pondong makakatabang sa mga eskolar asin mga seminarista. Digdi sa Albay, magkakaigwa din paglakaw sabay-sabay sa Legazpi City, Ligao City, asin Santo Domingo sa maabot na Setyembre 28, 2024 alas 4 ning hapon. Para sa iba pang detalyes, hanapon asin mag-message na sa FB page kan Couples for Christ Albay o kay Kuya Errol Adornado sa cellphone number 0910-120-3367. Lugod maglakaw kita sa ilaw para sa mga kaakian. Diyos mabalos. Walk, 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 walk in the light. Walking in the light of the ground. Diyan Trinidad,
uwas, serbisyong dyan kita. Si Trinidad, siya matanos, siya makatao pa asin mahigos. Padabata ang banwaan kay uwas, kaya madyan nga magsarabay kita. Tindog uwas at ikurahaw ta, para ang dikulom ay magliwanag na. Handang iangat banuang ginikanan, si Jan Trinidad sasabayan kita. Si Jan Trinidad, pwedeng pwede siya. Sa uwas, Jan Trinidad. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap basta may Nor Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kinap, meron pa ba? Asim kinap ng pamilya. Asim kilig, gusto ko pang kumain ng sinigang na loob namin. Extra rice pa! Nor! Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Thank you so much, Chief Tech Ramir. May mga dagdag pa kitang istorya dyan sa luwas. Nasa linya si Chief Jimmy. Chief Jimmy, hali dyan sa third. Good morning, please go ahead. Maray na gatabi, maparipan. Suambigo, aling put mo nini. Si Father Marlon, yung kita ngonyan di kitabi pare sa compound kan Bicol University Ginubatan campus pandubang taon ini kan Agri Festival. Antim na nabanggit niya to kan nakagingal daw ka basis kay din Rosifidi ani Agripreneur Nurturing Innovations. Ngonyan tabi pa di an sitwasyon digdi harus an mga estudyante urugmahon bastante ang mga natural igwaban sila din mga budget pwede sila maglibot-libot kada gulpin mga boss digdi participant digdi sa Agri Festival na ini digdi sa Banuan kan Ginubatan. Gariyo sa na eskwelahan na igwanin kay sipan ninarog kay ni na makaigwa nin motivasyon ang mga kaakian lalo na sa indang mga pag-aadal and magamit ninda yun ay ni ang produkto tabi pade and yan nga ni digdi sara si Father Marlon Brun sa ini sa nga pa na destino digdi ni sa Ginubati kan kura para ko kaniba ko si Father si Father tong Saison siya nag-blessing kani mga boss yan giraray tabi digdi pade nagahalat kan mga bisita si BU President Baby Boy Neveres pigahalat pa so DA sa pangingot ni Madam Che Rebeta pinagrepresenta ni Madam Grace Tianyo. Madam Grace Tianyo dahil makadigdi si Madam Che Tabiribisi man si Madam si Din very active energetic active na din kan Bicol University Ginubatan Campus Madam Din Rosie P. Di mama anong feeling ta magayon sa panang kaswapon baga grabe suuran paguna ko ani magkaigwanin problema ta may uranon ka ngunyan mainit anong feeling na successful ining activity ta pandubang taon si Pio po sa angkor sa DCGB. Good morning, Sir Pio. Yes, good morning, Madam. Kumusta na po? And ang sitwasyon dyan ngunyan? Magbahon nakikooperar ang panahon, Sir Pio. Ngunyan, kung may hiling mo, very excited ang mga aki. Everybody has the high spirit and they are expecting more. Digdi sa aktibidad na ini. Yun, opo. Di anytime mapuuna yan tabi, Madam. Opo, naghahalat na lang po kami kay Presidente. Ayan, oho. O di, sige tabi, kung ka pang gustong idagdag, ma'am, go ahead, giraray tabi. Oo. So, maimbita lang kami, tabi Sir Pio, sa mga taga-Ginubatan, sa mga taga-Lawas kang Ginubatan, na gustong magdigdi, mamasyar, maghiling-hiling, baka may mahiling man sinda na magustuhin da na bakalon. So, ang samo lang is, let's
si mga local farmers ano ta sa spirit ninda. So they are our heroes. Without them, wala man po kita. So sabi nga ni, let's give them pride na bako sa na ini mga parauma lang. Haliunta si word na lang. So let's give them pride because they are our heroes. So we are inviting everyone to visit us para at least let's protegiron ta si local farmers. Okay. Sa tema niya to Madam Ani. And tangon niya nagugururang na po bagan mga farmers ta ini party na init nganing mamotivate ining mga bagong henerasyon na i-adaptar ining agrikultura. Iyo po, Ani po. So, Ani, Agripreneurs Nurturing Innovation. So, para maipahiling ta po na we are moving forward. We are moving forward Agriculture 4.0. So bako na po so dati baga na pauro ilamon, pauro asadol. So may mga innovations na po kita na i-introduce where in fact we'll be introducing technologies to the farmers na medyo nagsasadit namon po bagaan mga lugar na ta, so mga tanuman ta. So we can even have farming maski sa laog kan sa tuyang harong. So towards that na po kita. Ano pa mga challenges niya to sa mga estudyante na nag-eskwela digdi sa iba baga dahil na niya to manigaran na minsan nadidisganar dahil ang kaning mga challenges baga niya to so climate change, iba pang mga problema. Sungo niya nasusustain po ang mga an interest kan mga estudyante na mag-eskwela digdi sa Bicol University as agriculture school. Jim, sa kamaturan talaga, sa Inot, we really find it hard to convince them that there is beauty in agriculture, that there is future in agriculture. Pero once yaon na po sindadigdi, nahihiling ninda ang importansya kan agrikultura. So nabako lang ang agrikultura, so may kapot kang asadol na mailamon ka. There is future in agriculture, there is IT in agriculture. So an iba po baga pigihilingin da si mga gadget. We can even make use of our gadgets in agriculture. Bako na po kita si dating agrikultura na pirmisa na ang darang may sundang, may asadol, the traditional agriculture. We're moving forward to agriculture wherein we are making use of the technology. In fact, we have already our drones para at least mahiling man kang mga estudyante kung paano naman mag-agrikultura using our drones. Okay. Thank you so much. At least iguan in innovation, transformation sa ngaran kan agrikultura dahil lang kayong mga technology niya to na iyon ang unyan man an nahiling min ba-adaptar kayong mga hobbies and mga nag-eskwela digdi sa Bicol University Ginobatan Campus as agricultural school digdi sa probinsya nin Albay Tabi. Pinagalat na lang so ibang mga bisita si BU President Chisay pa Madam. Si mga representatives because I know na may mga budget kindangon yan. So local na gobyerno sensitive lang ka mga local officials. Okay, thank you so much. So yan tabi pa di. Sa to yung mga dagdag na informasyon, sunduin ni sa Huwebes. Sa Huwebes. Okay, yan sa to yung mga dagdag na informasyon. Jimmy nasalita with Madam Dean Rosepe D. kan Bicol University Ginobatan Campus. Jimmy nasalita, DCGB News. Alamat kumpadreng Jimmy. Mientras tanto, si Joshua may dagdag na istorya. Joshua, go ahead. Yes, Sir Pio, good morning. Good morning sa mga paraantabay. Sa dagdag man niya itong baretra na mamati na digdi sa Bicol Region ang medyo pagrahay sa panresyuhan ka nagkapirang mga permanenteng barakalon kan mga Bicolano. Ehemplo, Sir Pio, ang bagas. Ini ang nariparo sa monitoring naman inflation report kan Philippine Statistics Authority o PSA Bicol kung sa insusog sa report ni Sir Ray Merhilia, particular na Sir Pio sa bagas dakulaan na ibinaba sa inflation rate ini hali sa 20.5% kan July 2024 nagbaba na sa ini sa 16.1% para sa bulan kan Agosto 2024. Ibig sabihin
dahil na masyado nagkaigwanin pagrikas o biglaan na paglangkaw sa pamiresyuhan kan bagas. And so iba na reparo na ang medyo pagbaba sa presyo kay ni per kilo. And nahiling man ang pagbaba sa iba pang mga basic goods na pinagkukonsumo sa oral daw kan publiko. Ini man ang dakulang nagkontribo o nagbaba man ang headline o kabilugan na inflation rate digdi sa Bicol Region. Hali sa 4.4% kan bulan ni na Hulyo, nagbaba ini sa 4.2% ngunya na bulan kan Agosto 2024. Sa estimate kan PSA Bicol, susog sa pahayag ni Merhilia, kung tuloy-tuloy ang pagbaba na ini sa mga panresyuhan, at sa inflation rate kan riyon, posibleng pag-abot kan bulan ni Setyembre o kaya Oktubre, maging estable na talaga ang inflation rate kan Bicol Region dahil masyadong paglangkaw sa panresyuhan, lalong-lalo na sa bagas at iba pang basic commodities na pinagkukonsumo kan publiko sa Oro Aldao. Kung kaya ngunya nahiling sirpiyo, na paggayuna, salado naman kan ekonomiya kan Bicol Region, matapos naman ang paglangkaw kan inflation rate, darakan paglangkaw kan gasolina, kan bagas, asin iba pang mga barakalon, alagad sa mga bulan na ini, Agosto, asin mga mabot pa, posibleng mag-dry pa, magbaba pa o magbaba pa. Susog sa PSA, ang presyo kan ibang mga goods digdi sa reyon. Yan tabi Sir Pion, dagdag na istorya, Joshua Bino, BCGB. Sa aga na lang tabi because of time constraints ining piga para harapot manindo sako sa programa manatingog kan banwaan manungod po sa estado kan governance kan Legazpi So sa aga na lang because of time constraints tabi sa aga mahanap kita nin lugar. Nag-research kita, may mga abogado, mga huwes kitang kahuron sabuton taning marhay. Bako itong emosyon politikal an paibabawon. Sabuton niya to kung ano nangyari, budak kung ano ang lay na applicable tabi Sa pangarang kabilog na puwersa, salamat po kan sa idong pag-antabay. Mahal na amang Diyos ang magbantay. Tulos na masunod. Day po maghali. Tulos na masunod. Ang samuyang News Direct, si Mardila. Ako man po, si Pio Fernandez. Pio Fernandez. Tingog kan Banwaan. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan.